Hola, mi nombre es Wilson Noguera, estudiante de Comunicación Social e integrante del grupo número 11 del CERCODI, o Servicio Comunitario a Distancia, de la Universidad Nacional Experimental Rómulo Gallegos. Hoy me gustaría hablarte de un elemento sumamente importante dentro de lo que es la radio, pero antes de mencionarlo, quisiera que puedas notar por qué es importante justo ahora. ¿Notas algún cambio entre el inicio de este audio y lo que está ocurriendo en él en este momento? Así es, cuando comencé a hablar, solo se podía oír mi voz, lo que puede tornarse un poco insípido y aburrido. Sin embargo, decidí añadir algo que en radio se conoce como cortina musical, o, para que me vayas entendiendo, el fondo musical. Ahora, ¿qué papel juega la cortina o fondo musical dentro de lo que es la radio? Sencillo, esta suena, como su nombre lo indica, al fondo de la voz de la persona que habla, justo como está aconteciendo en este preciso momento. Nos ayuda, como lo dije hace un instante, para darle un toque diferente y jugoso a la narración, pues no es lo mismo que yo diga: Simón Bolívar nació en la ciudad de Caracas el 24 de julio de 1783, siendo sus padres el coronel don Juan Vicente Bolívar y Ponte y doña Concepción Palacios Blanco. A que diga: Simón Bolívar nació en la ciudad de Caracas el 24 de julio de 1783, siendo sus padres el coronel don Juan Vicente Bolívar y Ponte y doña Concepción Palacios Blanco. ¿Cuál narración te gustó más? Apuesto con certeza a que fue la que tenía el fondo musical. Aunque la diferencia fue de solo un audio, sé que la segunda vez que lo dije se escuchó un tanto menos aburrida. Ahora, los sonidos, o mejor dicho, los efectos de sonido en la radio juegan un papel muy fundamental, pues los mismos nos ayudan a describir y percibir de una mejor manera los ambientes, lugares, animales y otras cosas. Te pongo un ejemplo bastante claro. ¿Conoces las radionovelas? ¿No? Pues bien, es lógico que no lo hagas. ¿Y qué tal las telenovelas? ¿Sí? Pues esas abundan bastante en nuestra época. Las radionovelas fueron prácticamente el inicio de las novelas. Las mismas narraban una historia, pero a través de la radio. ¿Quiénes llegaron a disfrutar de las radionovelas? Nuestros abuelitos y abuelitas lo hicieron, y muy posiblemente nuestros padres. Te daré un ejemplo y quiero que hagas un ejercicio conmigo. Un juego sencillo. Si quieres, cierra tus ojos para que la imaginación fluya mejor. ¿Preparado? A ver cuántos sonidos logras reconocer. Érase una vez, un hombre en una granja tenía 3 animalitos. Uno bastante gordito, otro con manchas negras en su cuerpo, y el otro, un amigo bastante fiel. Era un día muy lluvioso, tanto que el cielo tronaba. Pero entonces el granjero tocó su instrumento musical favorito y la lluvia cesó. ¿Pudiste reconocer los animales sin que dijeras sus nombres? De seguro contaste al cerdito, la vaca y al perro, además de que el instrumento favorito del granjero era una flauta. Pero no solo eso, sino que con los efectos de sonido extra pudiste imaginar de una mejor manera la lluvia, los truenos y las aves saliendo junto con el sol, ¿verdad que sí? Por ahora lo dejaremos hasta acá, pero me retiro sabiendo que, como un buen niño estudioso, como una buena niña inteligente, ya has entendido bastante sobre cómo funcionan los efectos de sonido en una radio. Espero que hayas disfrutado de esta corta enseñanza y te invito a incursionar en el maravilloso mundo de la radio. Me despido, hasta la próxima.